Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, hnub no peb tuaj ntov ntoo thaiv laj kab pem tej zaub nyuj pem no no na. Tab sis mas kuv pom ib khub niam txiv kab nqaus vias, cov no na, cov kab nqaus vias peb Hmoob ib txwm hnov quaj quaj na, tus dub dub ho txaij txaij li no na. Khub no yog ib niam txiv kab nqaus vias tab tom sib tshov na. Zoo nkauj kawg nkaus, leej twg tsis tau pom kab nqaus vias ces saib zoo zoo na. Tus no yog kab nqaus vias lawm, tus tis txaij txaij li no na. Zoo nkauj kawg nkaus. Ib txwm hnov hnov quaj xwb, tej zaum ib co kuj pom lawm, ho cov nyob rau hauv nroog tej zaum kuj tsis tau pom dua na. Khub no yog khub kab nqaus vias, cov no yog cov quaj quaj peb Hmoob hnov hnov thiab lawv tso rau hauv cov suab kho kho siab na. Cov kab no muaj nyob rau yav toj siab xwb na, vim rau qhov ib txwm yeej muaj li ntawd xwb ho yav chaw qis ces tsis pom li na. Zoo nkauj kawg nkaus khub kab nqaus vias no. Kuv yuav los muab thaij li no rau peb cov phooj ywg sawv daws, cov niam txiv sawv daws, cov muam phauj sawv daws nyob rau hauv YouTube hauv no tau saib tau pom. Loj kawg nkaus thiab na, ib tug, nws loj nkaus ntim tes xoo na. Leej twg tsis tau pom ces saib zoo na. Kab nqaus vias, ob tug no na. Tab tom sib tshov ces poob los nkawd ya tsis tau khiav ces kuv muab thaij li no peb thiaj tau saib yom. Kuv yuav thaij li no rau peb saib xwb, lwm zaus kuv mam thaij dua lwm tus kab rau peb saib yom. Thov ua tsaug ntau rau nej uas txhua txhua leej uas nej pab txhawb nqa kuv, pab caum kuv tus YouTube yom. Thov nej pab กดติดตาม thiab กดไลค์ rau kuv yom. Ua tsaug ntau.